Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Now we start our lesson. Who's Jesus? Ustaz cek dulu pelajaran terakhir kita ya. Yang sudah dapat buku, who is it? Who are you? Any of you got the books? Yang sudah dapat buku? Tunjuk tangan. Yang belum dapat buku? Belum dapat buku? You udah dapat? Okay, good. Seven D. Let me check. Open page 6. Page 6. Open it, page 6. Udah? Itu our last lesson. That is our last lesson. Pelajaran terakhir kita ada di situ ya. Last lesson, page 6. Oke. Ustadz mau review. Review artinya bertanya pelajaran yang lalu. Sebentar lagi ujian. Ya. Jadi jangan tidak bisa dijawab. Kalau di pagi hari menyapa, kita sebut apa? Good morning. Dengar, Ustadz. Ikuti Ustadz. Good morning. Good morning. Jawaban untuk good morning adalah good morning juga, oke? Kalau dijawab morning, boleh? Boleh. Contoh, lihat. Good morning, maka dijawab good morning. Atau good morning, jawabannya morning. Boleh ya? Atau begini, morning, jawabannya juga boleh morning. Oke? Dengarkan Ustaz. Kamu jawab. Antum jawab ya. Morning? Oke, morning. Kalau dijawab good morning boleh? Boleh. Untuk pagi hari. Siang, good afternoon. Good afternoon. Ikuti Ustaz. Good afternoon. Good afternoon. Cepat. Good afternoon. Okay, good. Okay. Good evening. Good evening. Untuk selamat malam. Selamat malam apa? Good evening. Good evening, nanti bicara good night later. Good evening, ikuti Ustaz. Good evening. Malam pakai good evening. Oke, ikuti Ustaz. Good evening. Untuk malam ya, good evening. Kalau pagi tadi apa? Good morning. Jawabannya good morning. Good afternoon, jawabannya good afternoon. Kalau siang. Kalau malam good evening. Jawabannya juga boleh juga evening aja. Jumpa evening, maka jawabannya evening juga. Boleh? Boleh. Paham sampai di situ? Paham ya? Oke, dengarkan. Tadi ada yang ngomong good night. Good night juga selamat malam. Ini jangan salah, nanti ada pertanyaan. Dengarkan Ustadz. Good night hanya digunakan ketika malam hari berpisah. Paham? Berpisah di malam hari. Tidak jumpa lagi, paham? Sekarang Ustaz tanya, apa beda good evening dengan good night? Good evening berjumpa di malam hari. Pertama kali berjumpa. The first time you meet someone in the night. So good evening. Udah ngobrol, kemudian berpisah, nggak jumpa lagi. Yang satu tidur, yang satu apa? Mungkin nggak tahu tak apa, maka dijawabnya good night. Paham ya? Udah tahu bedanya? Jangan pertama kali antum berjumpa dengan teman antum di malam hari, good night loh. Baru berjumpa langsung pisah. Itu udah gak nyocok. Yang dia bilang, ya ketawa lah dia. What? Good night? Nah, no. Pertama jumpa apa? Good evening. Ngobrol, berpisah, good. Paham ya? Bedanya good evening dengan good night. Jangan nanti ditanya gak ada yang tahu. Oke? Good. Nice. Sekarang kita lanjut tentang
bertanya keadaan kesehatan seseorang. We are going to ask someone's health, whether he is healthy or not, whether he is well or not, whether he is in good condition or not. Ngerti maksud Ustaz kan? Apakah dia dalam kondisi yang baik atau tidak? How do you ask? Bagaimana antum bertanya? How are you? Bagus. Ikuti Ustaz. How are you? How are you? Nah, sekarang cara pengucapan yang cepat. Mereka nggak mengucapkan how are you. Dengarkan Ustaz. Ikuti ya. How are you? Nah, dah. Nggak akan kamu jumpai mereka ngomong how are you, nggak ada. How are you? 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 Gitu ya. Kok how are you ya? Dia begitu kan cepat ngomongnya. How are you? Oh, I'm fine. Oke, jawabannya I am fine. At the back. How are you? No, you ask. No, you answer. You jawab. How are you? I'm fine. You? How are you? Okay. How are you? Okay. Sekarang Ustadz maunya ngomongnya nggak pakai am, karena mereka gitu. Kita contoh. Fine aja. Fine aja ya. Hilang I'm-nya ya. You. Pakai fine aja ya. How are you? Good. Look. How are you? Okay. How are you? Fine. How are you? Udah. Sekarang fine. Udah. Ikuti fine. Udah. Baik. Gitu ya. Baik. How are you? Fine. How are you? Fine. You. How are you? Oke, dapat ya? Jadi bebas. Where have you been? Dari mana? Oh, I see. Hah? I see. Okay. No. Nah, itu tadi ya. How are you? Sekarang Ustadz tambah catat. Minggu lalu sudah Ustadz kasih atau belum ya? Oke, udah. How? Catatannya, tambahan untuk bertanya jangan pakai how are you saja. Ustadz nggak akan tanya apakah cara bertanya bahasa Inggris bertanya tentang kesehatan seseorang. Kalau jawabannya how are you doang, kayaknya kurang lengkap. Ustadz mau yang alternatif lain. Jadi ilmunya bertambah dan ini sering digunakan. Ada dua, catat ada dua tambahan dan antum harus kuasai ya. Catat di situ. Yang sudah mengerti bagus, yang belum mengerti nggak apa, terka dulu. Nanti di ujungnya Ustadz, oh ya, nanti ujungnya Ustadz kasih tahu. Yang sudah dapat bagus. Secoba ya, Ustadz buat cepat. Yang sudah dapat tunjuk tangan. Kalau belum dapat, terka-terka dulu, coba-coba kayak anak kelas 8 tadi, kakak kalian. Kenapa? Oh, I see. Look, how are you doing? Ayo, yang sudah dapat catat. Udah dapat mulai O, ada yang O, berarti dia sudah cepat. How are you doing? Oke, nggak apa-apa. How are you doing? Belum dapat ya. Ada yang bisa terka? Bisa terka? Nggak dapat ya. How are you doing? Belum ada yang dapat. Sebuat lebih pelan, lebih slow. How are you doing? Nggak ada yang dapat. You dapat ya. Diam dulu ya. You dapat? Belum. Dapat dia. Bagus. How are you doing? Belum dapat. Seslowkan lagi. Dapat? How are you doing? Udah mulai. Ayo cepat, nggak apa-apa. Namanya kayak game ya. How are you doing? Yang di depan dapat? Belakang belum dapat. Yang belum nggak apa-apa. Bilang belum. Belum dapat, nggak apa-apa. Dapat? Belum juga. How? Sepelan ini ya. How are you doing? Betul ya? Catatan you benar ya berarti. Benar ya? Dapat belum? Kalau belum nggak apa-apa, bilang. Udah. How are you? Nanya dapat? Dapatnya. Kalau sampai how are you dapat? Dapat ya? You dapat? Belum. How are you? Dapat? How dapat? Tulisan how gimana? H-O-W kan? Udah. Are you-nya dapat? Are dengan you kan? Oke. Udah dapat ya? How are you? Dapat? How are you? Oke, good.
Oke, yang di belakang masih apa ya? Dapat ya? How are you? Nah, sekarang doing. Doing. No, DR. No. DOING. Oke? Not what? How? Salah, jangan what. How? How kan? Good. You how kan? Oke. Dengarkan Ustaz. How bukan what ya. How are tulisannya. Jadi bahasa Indonesia nih. How are you? Kayak orang Jepang ngomong bahasa Inggris jadinya. How are you doing? Doing ya? Oke. Nah, sekarang sebuah logatnya yang mereka punya. How are you doing? Dah. Sekarang sebuat lagi, Ustaz buat lagi yang lebih cepat menurut mereka. How are you doing? Ayo, sekarang mulai pengucapan. Ayo ikuti Ustaz. How are you doing? How are you doing? How are you? How are you? Doing. Doing. Not doing ya, doing gitu ya. Oke, cepat ayo. How are you doing? So Ustaz buat cepat. How are you doing? How are you doing? How are you doing? Jawabnya fine. You jawab fine ya. Kayak yang tadi juga. You jawab fine ya. Dengar. How are you doing? Sama kan? How are you doing? Fine. How are you doing? Fine. How are you doing? Coba you tanya sama dia, how are you doing? Antum tanya ke dia. Nah, masih ketara how are you-nya. Gini. Dengarkan Ustaz. Ikuti ya, cepat. How are you doing? Cepat. Nice. Fine. Udah bagus ya, jangan how are you doing? How are you doing? You ke dia. Antum ke dia. Sekali lagi. Udah bagus how are you doing. Antum ke dia. Oke. Buka mulutnya, Ustaz menengok sedikit aja. Udah. Lagi. No problem, nggak apa-apa. Dengarkan Ustaz bilang, belajar bahasa seperti belajar apa? Berenang, paham? Harus kemasukan air kayak berenang kan? Matanya merah, udah. Itu biasa normal. Ya, jadi belajar bahasa seperti belajar berenang. Kadang-kadang tenggelam dulu, naik lagi, udah. Ya, kalau teori terus nggak praktek, bisa nggak berenang? Nggak bisa kan? Udah Ustaz bilang waktu itu ya. Ustaznya datang. Hari ini kita belajar gaya kupu-kupu, teori lagi. Ustaznya datang. Hari ini kita belajar apa? Gaya bebas. Ustaznya datang, ujungnya belajar baik ke gaya apa? Gaya punggung. Teori terus, nggak pernah ke kolam gitu ke kolam renang gaya batu kan? Tenggelam dia. Udah. Makanya belajar bahasa sama dengan belajar harus salah, paham? Salah dulu, nanti benar-benar, paham ya? Jadi nggak apa-apa. Yuk, cepatnya. How are you doing? Ikuti Ustaz. How are you? Nice. How are you doing? Cepat. Tanya. Nice. Fine. You ke belakang. Ini belakang sudah mulai. At the back. Fine. Not sleepy, right? If you are sleepy, you can go to the toilet and then you wash your face. No. Okay, now. Okay. Berarti nggak fine dia. How are you doing? I'm sleepy. Go to the toilet and then wash your face. You buka dikit mulutnya, bentar aja. How are you doing? Nice. Do that one. Ke ujung. No. The white one. Nice. Oh, nice. Dia lengkap. I'm fine. You to you. Ke dia. Iya, antum ke dia. Oh, fine. You ke dia. Antum ke dia. No. The brown one yang coklat. Iya. Tanya lagi. Okay. You to him. You to him. Antum ke dia. No. To this one. Ke dia. Fine. How are you doing? Fine. Dapat ya? Fine. Antum ke ana. I'm not fine.
Dijawabkan, apa Ustaz jawab? I'm not fine. Berarti jawabannya nggak enak badan gitu. Tadi fine enak badan ya. Kalau nggak enak badan, I'm not fine. Dah, gitu aja. I'm not fine. Ada masalah apa? What's wrong? Saya sakit gigi, saya sakit perut, macam-macam ya. Nah, itu dia. Good. Wait. Yeah, until what time? Okay. 11:05, right? 11:05, right? Okay. 11:05. Ikuti Ustaz. Sekarang Ustaz tambah tadi apa? How are you doing? Jadi besok-besok sama teman jangan pakai how are you aja, jangan pakai how are you lagi. Ya, sama kakak kelas atau ini kelas 7 kan? Adik kelas ya SD berarti ya. Apa sih? Jadi tanya kakak kelas, how are you doing? Bilang. Tahu dia nggak jawabannya? Hah? How are you doing? What? How are you? Oh, I'm fine, dia bilang, diganti. Dapat ya? Jangan pakai lagi how are you saja, pakai how are you doing. Setambah tadi 2 kan? Janji Ustaz 2 kan? Oke, setambah lagi. Catat. How have you been? Ayo yang dapat. How have you been? How have you been? How have you been? Ini yang Ustaz kasih yang sering ada di film ya. Ada banyak tapi hanya Ustaz kasih yang 2 ini aja karena itu paling sering ditanya mereka, dipakai mereka. How have you been? Nggak dapat ya. How have you been? Nggak dapat. How have you been? Nah, nice. Ada yang dapat. How have you been? Nggak dapat. Nggak apa-apa salah. How have you bring? No, salah kalau have you bring. No. How have you been? No. Ini aja yang salah masih. Sikit lagi ganti ujungnya. How have you been? Wow, nice. Excellent. Dapat nggak? Ada yang bisa terka? No, ini yang salah. V kan? V. How have you been? No, wrong. Di ujung salah. No, ini yang salah. Ujung salah. Dikit tambah N, udah jadi benar. Nah, di ujung aja yang salah. How have you been? How have ininya benar, ini salah, ini salah. Yang ini sama ini, how-nya udah benar. How have you been? Have. Have, tahu have? Tanya sama teman. Ini N. N. Dapat ya? Nice. Udah dapat? Bin-nya udah dapat? Right, bin-nya udah dapat? Yeah. How have you been? Bin. Nanti Ustaz sebut. Bin-nya double A ya. Oke, good. Belakang udah, at the back. Dapat? How have you been? Udah. Ini punya siapa? Udah. Yang belum dapat tanya teman. Udah dapat ya? Udah. Ikuti Ustaz. Okay, follow me. Repeat after me. Repeat after me. How have you been? Come on, say it. Repeat after me. Ikuti Ustaz. How have you been? Ini paling sering diucapkan mereka ketika mereka jumpa. Hey, how have you been? Dia bilang. Kalau kita nggak bingung, jumpa bule di jalan nanti udah ketemu kenalan. How have you been? Siapa namanya? Nama? Your name? Nazar. Razar. How have you been, Rajar? Hah? How have you been, Rajar? Hah? Nggak tahu lagi apa maksudnya. Padahal dia bilang, how are you, Razar? Oh, I'm fine, baru jawabnya. How are you bisa? How have you been nggak tahu. Ikuti Ustaz. How have you been? How have you been? Kalau Ustaz cepat ya. How have you been? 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 Bukan you been. So Ustaz dengarnya kok you been. How have you? Bagus. How have you?
How have you? Rasakan ada how have you ya. How have you? Tinggal tambah been lo. How have you been? How have you been? Tanya Ustaz. No. You. Tanya Ustaz. Yang how have you been? Yeah. Oh, nice, good. I'm fine. Okay. Jangan lihat lagi. How have you been? Nice. You ask me? Open it. Open. For the time being, yeah. Nice, good. How have you been? I'm fine. Good. You? Mask down. Nice, good. Pakai lagi. You? How have you been? Hah? Saking cepatnya. Nice. Open it just for the time being. Just pull it down. Put it down for the time being. Okay, for a while. Okay? Yeah. How have you been? How have you been? Oh, nice, good. Yeah. Jangan kumur-kumur. Tapi belajar bahasa harus kok sama? Salah. Harus salah dulu ya. Yuk. Binnya. You ask apa arti bin? Ya. Good question. Dengarkan Ustaz. Dia tadi ada yang bertanya. There is a question. Ustaz, bin itu dari mana? Gitu kan? Apa sih itu? Nah, bin lain lagi. Mr. Bin lain lagi. Okay, look. Ada bin, ada bin. Look. Listen up. Listen to me. Okay, listen to me. Dengar. Bin itu asalnya dari to be. Pernah dengar to be? Is, am, are, apa lagi? Was, were, macam ya, has, no. Tapi karena dia pakai present perfect, kita belum bahas itu, ya nak ya. Present perfect, maka to be-nya berubah menjadi been. Asal katanya dari be. Kamu pernah dengar be? BE tulisannya. Karena present perfect berubah jadi been. Artinya kalau diartikan di situ bagaimana berada. Been itu ada. Jadi bagaimana kamu ada, bagaimana kamu berada, ya, berada apa keadaanmu, mungkin begitu ya. Jadi how have you been, gak usah diartikan secara harfiah, nanti pening, udah, nanti pening, pokoknya dengar how have you been, artinya lagi nanya how are you, paham ya? Oke, dapat? Oke, nanti kita bahas present perfect di kelas SMA, kelas 1. Ini udah SMA ya? Sabar ya nak ya. Tapi nanti saya ajar tensis ya, nanti tensis dengan cepat. Biasanya orang tensis bisa lama, tapi sama Ustaz bisa cepat ya. Hafal nggak tensisnya? Ada berapa? 16. Hafal? Coba. Present, past. Ini apa lagi? Present, past. 16 loh. Hafal? Kita bahas ya, belajar, tapi bukan sekarang lah. Bukan. Present, past, present continuous, past continuous. Apa lagi? Present, past, present continuous, past continuous, future, past future, future continuous, past future continuous, perfect, past perfect, perfect continuous, past perfect continuous, future, past future perfect, past future perfect continuous. Hafal nggak? P16. Bisa nanti cepat. Later, oke? Okay? Nah, nice. Nah sekarang ikuti Ustadz. Hah? What? Ikuti Ustadz. I'm fine. Tadi I am fine. I am dipendekkan jadi am, ya. I'm fine. Dah, setambah. I am great. Nah, ini yang paling sering ya. Ikuti Ustadz. Great. Nah, lihat. Baca. EI. Ini dulu, EI.
Biar terasa. EI. EI. Sekarang ditambah gray. Udah dapat E-nya tetap ya, EI ya. Gray. Great. Ujungnya tambah T. Sekarang great. Jangan I am great. Jangan gitu. Cepatlah. I'm great. How have you been? Nice. How have you been? Great. How have you been? Sekarang Ustaz lebih singkatkan lagi. Mereka kayak gitu. Kita tiru. How have you been? Great. Udah. Nggak pakai I am. Great. Okay. How have you been? Great. How have you been? Great. How have you been? Great. How have you been? Oke. Dapat ya? Jangan dibaca greet. Kalau greet jadi gini nanti tulisan greet. Udah. Artinya menyapa. I am great loh. Salah. I am great ya. Oke. Udah. I'm great. Itu paling sering mereka. Nggak hanya pakai fine aja. Dibilang apa? I'm great. Ya, nggak pakai fine aja. Oke. Good. I'm great. Bisa juga dengan I'm good. Apa? I'm good. Sama kan? Good udah tahu lah ya. Nggak usah catatkan lagi I'm good. Udah tahu. I'm well tahu ya. Catatkan yang I am great ya. I am great. Ustaz tanya, apa beda good evening dengan good night? Nanti ada soalnya. Kalau good night, iya berpisah. Kalau good evening, berjumpa pertama kali di malam hari. Apa jawabannya? How do you do? Ayo. How do you do? How do you do? Ayo. How do you do? How do you do? How do you do? No. How do you do? No. How do you do? How do you? Nggak ada yang tahu. Catat. Ini soal. Nah, tulisan dulu. How do you do? Ustaz cek dulu. How do you do? Tahu tulisannya? Ya, good. Tanda tanya, question. Catat sekarang di situ. How do you do digunakan, catat. Note down, jot down, write down. How do you do digunakan? Ini jangan kamu bertanya nanti. Dengarkan Ustadz. Jangan kamu gunakan ini nanti untuk bertanya tentang kesehatan seseorang, paham? Nanti dia sama bulenya bertanya, padahal udah kenal. How do you do? What? Dia bilang nanti, kamu yang agak tengsin, agak malu jadinya. How do you do digunakan? Catat. Untuk pertama kali berkenalan. Udah. Pertama kali berkenalan. Paham? Berkenalan. Gak ada artinya. Bahasa Indonesianya tidak ada equivalensinya. There is no equivalence you find in bahasa Indonesia. Tidak ada padanan katanya dalam bahasa Indonesia. Paling dalam kultur dalam kultur Indonesia ini diterjemahkan dengan ini. Apa ini? Senyuman. Kamu pertama kali berkenalan. Tengok ya. Namanya siapa tadi? Razan dengan Halil. Holil. Dengar. Razan dengan Holil. Bahasa Indonesia. Kultur kita ya. Holil. Ini Razan. Apa yang kamu ucapkan dalam bahasa Indonesia? Paling gini kan? Senyum kan? Coba senyum. Halil, ini Razan. Razan, ini Holil. Kultur kita paling dikenalkan begitu bagaimana? Senyum kan? Senyum nggak? Nah, senyum itu diterjemahkan dengan how do you do? Paham? Orang Barat ketika diperkenalkan, dia selain senyum dia pakai how do you do? Indonesia nggak ada padanannya, nak. Tidak ada padanan katanya dalam bahasa Indonesia. Makanya Ustadz tadi terjemahkan dengan senyum. Ada beberapa artikel coba-coba menerjemahkan how do you do, nggak dapat. Karena how do you do nggak ada padanannya. Karena di kultur kita nggak ada kan? Coba, ada nggak ketika dia perkenalkan Holil, ini Razan.
Nggak ada, diam aja, paling senyum. Cuma sama senyum gini. Senyum, iya, paling gitu aja, iya. Senyum. Gitu kan? Nggak ada padanannya. Jadi how do you do jangan diterjemahkan. Paham ya? Maka jawaban how do you do adalah, catat. Jawaban untuk how do you do tadi udah untuk pertama kali diperkenalkan kan? Jawaban untuk how do you do adalah how do you do juga. How do you do? Ya, tetap juga how do you do. Ayo, how do you do? Nah, tuh lihat. Razan jawabnya how do you do juga. Dapat ya? How do you do? How do you do? Oke. Lihat caranya nih. Nanti kalian saling ucapin ya. Seperkenalkan si Khalil ke si Razan. Si Razan ini direktur baru di perusahaan kami. Wah, Khalil ini adalah wakil direktur. Direktur lamanya udah keluar. Pak Khalil, ya, Mr. Khalil, this is our new director, Mr. Razan. You apa? Loh, udah seperkenalkan mereka ucapin apa? Jangan. Pak Khalil, Mr. Khalil, this is our new director in our company, Mr. Razan. Nah, tuh, how do you do? How do you do? Jangan how are you pula, belum kenal. Pak Khalil, ini Pak Razan, apa kabarmu, kesehatanmu? Waduh, kacau. How do you do dulu? Udah. Ngobrol, jumpa besok. Baru how are you, cocok. Ini baru perkenalkan how are you. Loh, kapan kita jumpa? Baru ini, kan gitu kan? You, siapa namanya? What's your name, antum? Hah? Ilham. Ilham, dengarkan. Dengan you. Namanya? Antum? Zikra. Ilham, security kita yang lama sudah keluar. Ada security satpam baru. Orangnya tegap, hitam manis, udah tegap. Orang pun takut nengok satpam baru kita. Zikra. Oke. Pak Ilham, Mr. Ilham, we've got a new security, a big one, and it's very strong. His name is Zikra. Wah, dua-dua langsung pas. Dua-dua samping sambut ya. Tapi nggak apa-apa, sering kejadian juga ya. Oke. You dengan ini. Oke. Ini ada guru baru di kelas kita, di sekolah kita. Guru baru. You kepala sekolah. Your name? Boom. Oh, your name, how do you do? Belum apa-apa. Namamu siapa? Nama antum siapa? Hah? Fauzan. Pak Fauzan ini guru matematika. Cocok ya, guru matematika ya. Oke, Pak Fauzan ini guru matematika. You are the principal. Principal apa itu? Headmaster. Apa headmaster? Kepala sekolah. Pak Fauzan guru matematika kita yang baru. Oke. Look. Mr. Headmaster, principal, our school now is having a new mathematics teacher. He's from Australia, right? From Australia. Okay, his name is Mr. Fauzan. Mr. Fauzan, this is our headmaster, and our headmaster, this is Mr. Fauzan, our new mathematics teacher. Okay, saling sambung. How do you do? How do you do? Ya, dapat ya? Okay, good. Nah, seperti itu. Dah. Contoh, ya, contoh aja. Alright, good. Now we go to our book. Okay. Today is 11, right? Kita baru review. Kita ternyata baru review belajar kita yang lalu kan? Nanti ketinggalan sekali. Nah, tadi how do you do sudah? How have you been sudah? Oke. Nah, kita ke halaman 6. Lihat. Halaman 6 tadi, dan cek dulu ya, 7 ya. Wait. 6 ya. Coba baca ke bawah, nanti ada di situ cara berpisah. Cara berpisah. Cara berpisah di malam hari pakai apa? Good night. Satu lagi kalau berpisah gimana? Good evening enggak?
Kan bertemu di malam hari pertama kali. Goodbye. Bagus. Catat di situ. Selain good evening, good evening. Selain good night, tapi malam hari khusus. Yang bisa dipakai untuk untuk berpisah, udah ngobrol-ngobrol. Goodbye, udah catat goodbye. Goodnya udah tahu kan? Catat goodbye. Ya, goodbye, and then apa lagi? Goodbye, and then udah catat goodbye. Catat lagi see you. See you. Udah, bagus. See you-nya bisa ditambah see you tomorrow. Udah tahu kan tulisannya kan? Udah tahu ya, see you tomorrow. Dengarkan. See you tomorrow dengan goodbye. Ya, hampir-hampir sama, tapi kalau see you tomorrow dijanjikan besoknya jumpa. Nah, sekarang catat lagi, tambah lagi so long. So long tulisannya SO, catat SO. Kemudian spasi, ada spasinya. SO udah, kemudian kata baru udah SO. Long. Panjang. Long tahu kan? Nah, sekarang so long. Ikuti so long. So long artinya sampai jumpa lagi. Dapat ya? Sampai jumpa lagi. So long itu sampai jumpa lagi. Dapat ya? Secatatkan, sudah dapat. Setambah lagi. Setambah yang paling mereka sering gunakan. Selain see you tomorrow. Oke? Catch. Catch. Dapat catch. Tangkap. Nah, C A T C H. C A. Iya, catch. C A. Oke, tulisannya mana? Catch ya. Cat dulu, C A T dulu. C. Ya, C H. Dah. Catch-nya udah tahu tulisannya catch-nya kan? Listen up, listen up. Listen up. Listen up. Kalau saya bilang listen up, dengarkan. Catch-nya udah tahu catch-nya? Oke. Tambah you. You. Catch you. Udah, catch you. Udah? Yang nggak jelas biar. Tambah lagi later. Later, tulisannya later. Iya. Artinya tangkap kamu kemudian. Nggak cocok. Kalau tangkap kamu maksudnya iya, artinya sampai jumpa nanti lagi. Tapi nggak lama-lama jumpanya. Paham ya? Catch you later. Ayo ikuti sir. Catch you. Catch you later. Catch you later. Suka Amerika atau British atau Amerika atau Inggris? Bukan. Semua tanyanya, gaya ngomongnya itu suka orang Amerika atau suka Mr. Bean? Mr. Bean itu dari England. Yang suka Amerika siapa? Gayanya, gaya ngomongnya. Yang suka Inggris, Mr. Bean siapa? Nggak bisa dipaksa. Nggak bisa dipaksa. Saya suka gaya Amerika. Oke. Saya suka tadi di sana suka gaya British, gaya Mr. Bean. Boleh. Contohnya James Bond. You know James Bond? Pernah dengar film James Bond? 007. 007 itu produksi England, produksi Inggris, dari negara England. Dah. Kalau dia film-film yang lain itu biasa di Hollywood, itu sudah Amerika. Nggak bisa dipaksa kita suka gaya Amerika atau gaya orang Inggris, paham ya? Tapi aslinya dari Inggris. Kalau orang Inggris itu agak dia jelas, misalnya see you later. Contoh yang paling kamu dapatkan gampang untuk melihat bagaimana cara orang Inggris ngomong adalah Harry Potter. Orang tuh lihat bukan Harry Potter, tapi Harry Potter. Ngucapinnya nampak ya, bukan Potter, tapi Potter. Bilangin better, tulisannya jadi apa? Better. Ya, terserah. Kalau Amerika better. Ya. Oke. Nah, terkait ini tadi cara mengucapkannya yang baru kita bilang catch you, kalau Inggrisnya
Gaya Inggrisnya catch you later. Letternya tulisannya jadi apa? Ikuti saya. Later. Later. Catch you later. Berarti Inggris ya. Catch you later. Ikuti saya dulu. Catch you later. Later. Better. Better ya. Better. Later. Letter. Surat. Udah. Later. Nanti. Lebih bagus. Better. Oke, dapat. Sekarang Amerika. Ikuti saya. Tadi catch you later. Ayo, later. Berarti deh ya. Ingat, bukan teh. Deh. Later. Later. Deh. Later. Catch you later. Nah, sekarang better ya. Kalau British tadi apa? Better. Sekarang Amerika. Better. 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 I am better. What? Coba open. Itu India. Better. You orang India. Tapi nggak apa-apa. Orang India juga pengucapannya memang pakai teh. Tapi ingat, orang India itu cepat ngomongnya dan banyak kosakatanya bagus-bagus. Contohnya siapa? Zakir Sarukan dan Zakir Naik. Dengar, lihat. Zakir Naik kosakatanya ini macam. Zakir Naik orang India. Ya, mereka kalau better jadi better. Ya, you come tomorrow morning at 10 o'clock, no problem, better. Itu orang apa? India, ya kan? Kalau British tadi ngomongnya apa? You come tomorrow morning at 10 o'clock, no problem at all. British ya? You come tomorrow morning at 10 o'clock, no problem at all. Amerika, you come tomorrow morning, right? At 10 o'clock, no problem at all. Amerika, at all. Kalau dia British, at all. Ketika dia India, at all. You come tomorrow morning at 10 o'clock, no problem at all. Pakai gini lagi. Right. Tapi ingat, itu semua gaya bahasa, dialek nggak boleh disalahkan. Iya, dialek tidak boleh disalahkan. Yang disalahkan apa? Pengucapannya yang salah. Indonesia juga punya style sendiri, ya kan? Contohnya style apa? Style Jawa. I don't understand. Udah. Padahal dia mau bilang saya tidak paham kan? Biasanya ngomongnya apa? I don't understand, gitu kan? Kalau Amerika pun I don't understand sama kan? I don't understand. Kalau India tetap sama lah, sekitar gitu juga. I don't understand, gitu kan? Tapi ketika dia orang Jawa, I don't understand. Do you understand? Seorang Jawa. So memang orang Jawa, tapi campur Melayu. Do you understand? No, I don't. No, I don't. Ya, orang Jawa bisa disalahkan dialeknya selama pengucapannya oke. Pengucapannya benar, paham ya? Yang salah itu pengucapannya salah. Nah, itu orang apa? Orang Jepang. Arigatou gozaimashita. Wakarimasen ne. R-nya, kalau Jepang R-nya kuat. Ya. You can try it at home. You can try it at home, gitu ya. You can try it at home, gitu kan? Boleh dicoba di rumah. Udah. Cukup ininya ya. Bahasan kita cukup. Kita kembali ke buku. Ya, we go back to your book. Get focused. Ya, fokus dulu ke buku. Ya. Sekarang Ustaz tanya. Kapan digunakan how do you do? Iya, apa jawaban how do you do? Jangan salah lagi ya. Okay. Tentu how do you do beda dengan how are you kan? Okay, good, nice. Oh, time is up. Waktu kita sudah habis, ya. Apa ya? Break ya? Istirahat bukan? Jam istirahat, ya? Berkarya masuk ini. Okay, that is it for now. This is the time. Oh yeah, that is it for now. See you
Kapan? Sampai jumpa kapan? See you tomorrow atau see you next week? Oh, tomorrow. See you next week. Pak on, hari apa on? Wednesday, good. Nanti saya tanya hari-hari harus tahu ya, on Wednesday. See you next week on Wednesday. See you. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Just wait. Apa nak?